Ringot tutulus bang pinasa muna. Adong dope itu hamuna na baru. Mula tema dia mutulang nangis semua orang Pak Nika aja tuh Pak Nikora anak ni raja ramuna takas barroa. Pengantin. So ni mah sen ham merkasopin mula te. Berbeda semua orang. Oh gabe horas. Adi sinenggolan. Berita sinenggolan. Asa sikap korisodonya nih sinenggolan. Asa pihak pihak karena jadi soni mah ditaringot tutulus bangaron. Hata nama tua nama dok perjulu mado isi hata asa siap pisau. Naso mal taulau ditaringot ditutulus bangaron. Pamasumasuan perbogasan. Sian osang mah suut terketuk kusima si malohon. Sian ihur kana martino doh may satu sima namarahanggi koparnya putua situ orang. Sian hula-hula namin siya sopa nga saluna tamu diamu bona tulak namin satu hula-hula namarahanggi. Jadi buat maju naking dia pada puli dohon. Pipi. Naboy pangihutota. Asaboy ibana gabe contoh dia dapat ni Tuhani. Jadi songoni matu oedah janang songoni itu hamuna dua doho boru tumorang au do kono kuron hatakon di bagasa kuriat tahun benna huro songoni molo edaon ibana masih buka huriani metodis na adong di perbuduanon. Oke. Jadi au minta tolong mangido au tu hamuna dua so tunggabe murtad tamuna sian gereja metodison. Kalau kamu namana yanakon ni edakon nama boy mangutok kamu sogot. Jala asaboy hamunan nongan gabe rapak kita mengula di bagasa Korea. Anu hani nunga matua. Jadi hamu ma anongan gabe boy mengurupi hani terlebih di gereja teh nama metu. Pos rohaku molope mersogot tamuna. Gabe di joloni si matua anggau ikon metodis mahamuna terus selama hidup muna. Jadi hatakon ikon ingotomuna de tujulan narion asa pikiri hamuna dua situ ada sinurpida boru tumor. Hula-hula segala sepi. Aku jalan Bacim manalu. Mangalusi udang amu. Bereng jo, hulu lata arona ki kubereng. Si manalu. Bacim manalu. Ngarisok kami dong amu sudi. Pesat. Oh, Mang itu dia pesat. benon haroronami las marohani itu dong tidak. Baru huriai alani nong di pedomu debatado hamu marhite-hite pasu-pasu perdongan saripeon. Alani dia hamuna dua nunga dibuan huriai imasada siluana arga marhite-hite hatana. Hot tamuna jala berlandaskan hatani debatahamu asa mertua hamuna di persaripeon muna. Nami man, baik kamu nah partusi, arbapi baik kamu. Mola tema di hamuna pangula ni hurian nami naros sa panginoon. Siap ding.
Tartangi pinggol nami do satongan ibagas nami adong ulau jala tabba bilang-bilang muna marga shopping las Roma kami tu poguni alaman munon da ilek kamu wa alaman munai tempat nami marjualan si marwan tu waktu tu songon ni pasa marohono tu amuna songon kata bilang-bilang mai tabba ni rezeki nanai ngakka da bahasa tadi debata tu kami alai molo kami seperti ketiga iman edokna godang dang pala si Bujiom muna, oti dang siatau muna, ima organisasi nami sepertiga-tiga, alai ma bagi doon namin multong songoni pe muna pengantin baru, nalau tu pengantin lama usaling-liling na, alai manosed do hudod do onggo sepertiga-tiga, ima hata nami ate sepertiga-tiga te, yang songoni mata nami ate berkasoping te, abang pekur nami, ate wah. Ijo jang pala, ijalak onan ijalak kami pe hota melat songoni tulang, ina, baca manga saya ijalak kami jo, ambil nasi kono. Nang Kebi. Di hamuna sebelum namin na dapat kami ditongani alaman Baru itu si harapan tapi belum. Naulion. Baru narolas. Sian punguan ni oputa sian tugas si hopping. Ima mga dopi ulaon dinong tabba bilang-bilang ditonga-tonga ni. Jadi suatu manarita molo tumpe saya ni merdalak kami langsung jambar dopa pusat kami belas marwat tate. Jadi na dinson ang rohani. Yan nasa lilingon rap dohita mula dong akadulon nelain dia ka dongat sa punguan. Sonari kasuntut bolon hamuma. Dison rohami punguan siya pertama siya borsak siya luhut na dohot boru dohot dere nyan bolo secara sibenon nang tapatupay do na tapatupay ba jalota jadi tustongonipe haroro nami di bagasat tikyon siyang dia ma tuhat tama nama nabayak ka pasu-pasuna, lumobi mamu, namaluka, keluarga baru, pengantin baru, berangkat mahamin lau pasatus-pasaton namin, tusuk namin, malihat. Kami do dalam nami mangurupi itu bakal lahu bar laho bambay marsaka ikahilala akata dokter salu alai sangat natumakat jalur dan selebi siat 25 jalur dan sida alai balotukpe nama orang lubi habi 5 bakal dulu di posrota kita kena manggil ila tuama akasadau Siap birat nih hasuton. Bakubas Beranak.
Jong, ijolo. Iya, mangalak ka tulak ka. Iya, balulu. Iya. Oh iya, ora. Iya. Iya. Ya, stop. Iya, so. Oh, kamu ya. So. Padu. Tao. Makatay domi. Iya. Iya, balulu di. Ora. Ah, gabi masalah horas ditulang ni hela nami. Hata nama tu nama dok tinditi sangkar ban huru-huruan. Nak boleh memanukun alak ngai pinoto patuturan. Tonanya putas jual tubuh. Menang dia pehita puparne puta uputus tumar totong di bagas kasadan. Di bagas tikan kalau hai mandok namar boru ni namaran na boru do boru nami dalam hela bere nami pang bere tanah namar boru itu ulang do. Ibe bagas tikan. Jalo ngai jalo hami sinamo ni boru teh. Marsebelga alai ngapiak akan na satu hasatan. Tusoni penonon uli marohamuna las marohan muna mancaloi eveni persidoli bolo diulat tahun tadi dah nama tuan najakat ijolo di bekas seperti kion di luar ni shopping kon totong nanya kita sada alai di bawah pason hai man ijolo hamu mah diberi nami bolo hamu di jolo ni ulat shopping kon nak pesadanya kita peparne putus uang tong memahami di pudungna tung sono peon uli marohamuna dohon masa pertama tua tapulan di sebagai tinggal sepangerengan horas mah tanah marhangi jala marsi parengan eveni sini amot ni buruk tahun pasaton nami tu hamu asal dohon mah nama tua merdala menesuarto mangiu sepangabian horas nama jalo tukan dana nafsa tu putih pasahat iya pasahat Jalan bulan, jalan terus. Oke, ini maju siak atas kami. Nah, lanjut mak, damang mak. Jadi bala tema apa doni di balagan di Rohabu dapat satu sudah mau dagon pakil lokal bido sokopat dokon budai ala marah-marah kita di pendapat dua. Tutup parsidoli. Las berdu butusi di pasada ya dakot tahita manak boruta. Oh loh. Gabi marah-marah di kita totong. Ala jagar juru malah bang saudari. Oh loh. Gabi cara huton. Bala tema di cuaca di bumi Maria kami. Otak gula magule, abu do dapat tua do tabi. Maulai. Aladi siapa pernah pindah tahap bu apa dulu di baso baju apa do holon nabi. Jumpa siap balo ma pabulusan dia lihat. Horas kami baca lo, jalan horas pada bang nampakan dia. Aladi ma perhot do holon nabi tubur tapi huduk habi do hilat taras rata ke. Gabi horas, nah uliak pun ada yang kan. Jadi sorry do di bere nabi do buru nabi. Lasro alami. Hau dulu do hau bang habi do bersugut mana kedua. Aladi pindah borhat di tabiang nabi duda bang. Jumpa dari duamu jalan apa dari dalam hamu. Aladi dagal gugut tay. Gugu siad debatado patongot todi jumpa holong di bagasan rohamu agak mah holong di debatai makarahu hasada dia kapal sertota hutiki nama jutor. Aladi tu berediba situa siap budak so dak siap budak di Parenak kolon siap di botol abi. Rajuma bodo di Pangalakau ni nama rahaso tanon selekom butuh botol kon agia bersu Pangalahona. Parbar belah bulu macam keseluruh haha doang kim. Au bodo hujan bisudi hamu dapat tidur secara moral pikiran. Natama pasangat natoras. Ala hirim baru aku, ala ungai jodoh. Ho ibotokon, sial lubas dumorang. Udah kau leban dai. Mereka naik petorang baik selalu akapar rohau. Sidon labi tuh itu bersaudara rohami. Siapa dulu lihat do kami do bapa do okopuk. Atau sudah las rohanabi. Gabi dituduh berekom beseho. Gabi lau pakai umur di sematuan. Sidol nabi sore debet dua mak hok jam bergulang-gulang. Barang dai cepeho tetong doho baru ditulang. Jeburu nabi doho inang dak kolab baru diciluto. Dah dak kolab baru diciluto. Lu doa mi berburu kodena asal ugari bawa saudara do itu dah. Jadi boto do keluarga kita besar. Bawa kesogod dia PTI. Duduk di roha baho dua berdapat Tony menang nama HP si Botoroha doi buruki ido hudok dan terseda. Nakala gugut tay gugut satu adei harapan nabi kebersaudaraan donarubikot takolan bulan sederon dari kot. Ini hanya pecahan dan tujuhin atau ropo pawaho
nang Parwataka. Alai narumi ke suku haduan keboy menjalin sesuai sudi keluarga dah. Jadi sodi pe hata nabi itu kurang dai dorong nabi alai coba libas nabi masuk upre habi dari mana. Alani apa dodi Parwata. Jadi Parwata Parorton itu hari hita. Bolo pe sodi dua hita nabrabaragi napura tano raging perserongkongan. Bolo pe ndo berat pada udah anggota ditutong persinggungan. Alani alam ngarus rohata ilala roa. Dakoras sinabo to calon nabi. Do menguri calon nabi boda gambar Itu dia kuna rengga. Pita Jadi suni makuda. mak pada nami masalah kami buparne putua situ orang. Bae majolo gudang na partusi. Iya. Iya, kamu tahu. Iya, maju. Satabima amang raja bro, satabima inang hinang sori bra, satabi di hamunan, oh tangan dewa sahuta, narot tu pastau, biara namio, dongau durbehami, dohot paborwon, ada potok kamu na tulang di pengonion, naraho pasahanta, titip paraku narotu tolomuna Lalia nalolo Burung martapu Burung misi balasuna Di dalam hati timbaraku Hidok mahata pasu-pasu Takani haudulan Baik pancaburan direre Sayok doi boru ditulang Boru disepeni anak pere Sayok doi boru ditulang Boru disepeni anak pere Satabi abang abang raja bro Satabi inang inang sori bra Satabi dihamu nalian nalolo Saya horasi tabe Satabi abang abang raja bro Satabi inang inang sori bra Satabi dihamu nalian nalolo Saya horasi tabe Leleng hitam mangolu Saya sahama Tu parhorasan dah horas Horas ma Horas ma Horas ma tutu Horas Iya, Buat mati kartu son. Meita naboru. Naung alas rohaku. Oh. Olong kimi. Cik. Madapoton naboru. Jadi mulai sederon asal rumah tua be naboruku. Las maroham. Nah, iharoro nami. Unang iberko nabinuan namion naboruku iras mirohat taima. Kiyok naboru asa tepeng sa rumah tua naboruku ma law mga cara-cara yang kimi ba masih dohonoku naboru ba mulai ate ma kabay baba ma Ya, pasahat mama, baka mama. Jadi ito disok kami. Ilat kami los pagsami. Anong sa gonggong mga kapaplopar mo ito sa kumatuan ako o kapayot ng top-top na inasidoron namin. Muna. Jadi mulai tema di Tuhatta, mulai pada petiket non, di pada tikion. Ison namboru itu jongjok kami, bottom, nalapas haton, nilas ni rohanami,
las ni rohatta naung gabe hela nami ima pala burungun anak muna buru nami na gabe parawan mendirak semarohan na boru las marohani daging na do ang ito iso ni wak kami ulus si kajang rabu ito ulus pasamot asa mangulusin na ulimon na ulusin na ringgan di julo nito hatta tujulo non tung gajang nagajang ulus setor rabu nang pasawat kami asa torok mapinopar na boru tujulo non gajang umur na boru nang sungoni yuak kapinopar ni na boru saluhu na Matutu. sa sorong ni sinudu tua madohon nami siti masih gopa golang-golang parau na tungoti tung dia pinatok manana mion gudang ma pinasuna Matutu. di permusik nami pasatun ulus pasau mahami Aduh orang setapi tegundang tak jadi soni mana baru lasrohan daging lasrohan itu di bagas seperti kinon dison ulus na gajang asa gajang barita kabay gajang barita horas dalam nami martang yang tua mata nama tua rebata agiat dia tangyang nami tujuan nario na baru asa taridah tanama tua ador hadukin na itu lubur ador hati itu ni horbo nang mana baru kusaruma tua satu namar nini satu namar nono ini pada nami nang pasatu nama ulus pasamot baik macam partusi Gajang rabuan Pasaha toku matuho ale sila sampong Pasaha toku matuho ito pinariwan Bagi doa tujuan Barhite-hite ulos masa moto Agian mai basi basana horas-horas Dalam pengen sahur badua hitabe Anak minum ngagabe lagu Boruki gabe baru Marsia jual kita dia kana hurang Bature hita dia kana hurang dengan Tanpa sirik memperselisian Daulah maholok nasian Tuhan Karena maholok na marsia holokan Rampak udur hita tudol dok tu teruan Oke, foto tuh, foto. Itu toh. Senyum berseri, itu dah. Senyum Pepsodent. Pepsodent. Itu. Oke. Iho burku. Songoni nang di kasalilingon. Siapa tahu bongo huwak kuho na salilong ko sa nari sa matwam na mau. Enak kumaho sa lerion. Ang ko na salilingon, amang borong binik ko do, kuburukon. Jadi mayalap po hela burukon gabi helak kuho madway tang aku. Las maroham teman-teman ibe on. Naboy basahat ko laung losmu helak ku. Songoni na ko baruku. Alas berhak ku. Yan tiki ito perjolo pe tiki ito pe si Jeki mangoli ibay pamido rakto yan kubor perjolo asarong nagduay tangan niyo maknaw teng narhak kudo alay ngalas berhak kubor ku iyari sa darion amaru di basak mo pikiri asato baruku madapotonan ina baruta jadi malomo baruku mulai bateri daw baruku ho na baru sasada mulai bateri daw baruku na baru sasada ho maralohon si matuam maralon na baruton doha kahuha dulim wakang borum sangonin kahuidam jala ima si dono kuhuborukku satu songan itu borukku las marohaman non wala pangidu aku inalaborati pe ho boru alas roakku dolu mahamu hape nung masasohotan borukku do na borumi
Yang alas ko hakku buruku ikat bayo mape unang lunguruham. Anang roy berko kakakmu nang lunguruham na situasi naman ko na lidaw ni kakakmu da berkura. Mangulihat matuto ituhan ni bagasar sadarion. Di bagasar las niro ada hita dari marsal sada. Ima din na marhitehon na macar pasu-pasu parbaga soko berkucian purianai. Tidak itu burukku. Dan sada ho burukku. Opat tamu burukku. Tang palannya lumur wakwi per mulima burukku. Ala jonok doho. Alai pos aku burukku. Unang peilahami orang tuam. Sudi do kabapam markas temu orang. Nang songoniak ka markas temu orang na dulukon. Papam dus di burukku dah. Mulu bagak koy bigi hami burukku. Gajang mau nami siap mahami. Jalan pesan na paling penting wo burukku dok monokku. Nyon na borokon nga matua. So tong dekolo jan na borobe. Unang pe palaso manusi, unang pe palaso mangalopa. Pelas perdian ada buruk kuda. Asa arong pengadua muna mengajar-jari hamuna. Asa gajang umurna. Di unang mail hami sudia kana tropo buruk. Unang pe ho perbuanon. Di keluarga di soda buruda nang soni helakku las ora helakku saledengon roh jago helakku tang dia huruf helakku martang yang dah Tuhan itu tehenda pejak di huruf kak di burukon helakku kepati do terus akka pangalahoni helakku nabuju sa hilakpon narakor hilakpo bangga doaw hilakpo markas hubi si gajang mamuru muna hilakpo hilakpo kani hai pasok ko hamu doho tabani rejeki hamu dulan nyarion anggia masih terbasihat naboro permuli munaon dan basi pikiran nabe ngabe rumah tua imana dia jari bun kon dahilada on parilu don hela so dia penon roro ilunyo tang di boto menengah na libu tonon na di posuraku hela aju-ajumon badan na belega alaing korokana tung do behira bedenak ini masih tokonokku basa don hela pas na ima ulus hela ulus gajang so rapu siang magajang dalam ni rezeki hamuna dan sonton nirap bulu somma akka pinok formuna dua anak kamu dua pun anak tujuh laro pas-pason kuat ini masih dapat hilakku emma tu wah arung tepi manabay. Ah gabi matalah horas dihela bor taban nautik naik jadi soni madiha dela doto boru ison ulus pinasat nami dalan nami martang yang tona mata nama tua rebata anggiat di tengah nami tu dalan rion asatari di hata nama tua la tu sikorong di tuluk ni puba tua asimarohan tuan tua anak tua boru dongamu matong saur rumah tua sul satu bote tiga pas satu nami uluson tuh pas sama tukang gabian jala saat matu parhorasan ibe nami ne pas satu nami mai menjogot tang nana partusi Hasiaku borusi dua beku nabasa nunggal magodako naik kabuli namaho boruku rahasia
lelaki di mangancanao Jakob pasu-pasuni natoropi birma todi malak lang sikaru nari dalam di purba tua tubuhan anak non baru jalan sahan sahur madua tanda Oke. buru diraja Oh, gabi mental horas. Wah, kata ni mantar helon. Amadok. Jadi soni mati hela. Mulai sedari pasaton naima madar hela. Nomor lapatan o bonomu pesta perdaton di hita batak. Tanggaluan ni situ barmat si oping. Sudah keluarga bonomu mon. Jadi singok siya kami. Soto ibok ko hupak kailan. Buli ko hupak kailan o huwabat o hilupapan de. Dah, sampai kelihita hido. Jadi las marham buang mau tu perdaton. Pasat, bain laguna mantar hele. Masa aku respir, iyo. Tentang nama ini, jahat mau bukit. Iya. Oke, baik respir. Iyo. Berbakat baru permedan. Iya, jopu respir. Binasa dan ditulani, ting soboy sirangoni. Iya, foto. Asarong kena. Oke. Oh nak borong abojo. Sabilma. Bro. Selama proseson mungkin bubak do taratot nih helakon. Ale alau nga ujak be pasu-pasu pada pasari pedi isi dari on. Nga songon na bumbuk gula nang pikiran nih helakon. Jadi songon ni mah di hohela. Isu de bahasa-bahasa ni Jehovah. Mulu secara pemikiran mungkin serna marni penuh ila ho. Ale maulate mari Tuhan. Mulu selama naroh tu huta nang pole dia dekok kami. Asal ma dos rohani nasida dok boru nami. Jadi maho seorang ama ban adong. Masari maho asa adong duga honomu di bagas keluargam dah helak kuda. Oh lah. Burju maho akan maranggi. Terlalu berjolo deh. Baru sama hula dok kebar boru ate. Padok kuta. Jadi ba hatani perhadu ni huriat tenak kaning jakuk kau mai tonga-tonga ni rumah tanggamu. Idu nagabi hujan seling liling na. Molo hatan namion mungkin bodoh caha-caha hamuan non ani nikah mo na. Mungkin arong do si caha-caha gabi buhal muna manguluga ni keluarga muna. Jadi jangan mari hoboru. Melas roha Ameriko. Nang arong pola gudang komentar di ho, nang gudang permintaan. Ale pangidon nami boru nung sohot to ito jadi maho bunuh raja. Deto da asa gabi ina ho. Anaking imana ama homa ina. Aha inay inganan ni na adong. Homa molonga disari homa nama pariposon asa boto ommu muse haduan akahudia tujuan. Jadi molo hami tarat ni bapam molo tong soiso sude ada mulela isodo hami las maroham iparmatong kamon. Deto Asal mula kami terhormat nasibuk di dapur dalam apa ini nasi nuwon namin sonari itu pasok dia rajim muna di jabuhian sonima luwi urajim maho di joloni simatuam
Malo mabuat rohani si matuami. Aso gacang umurna buruna. Ison ipasatami ulos. On walan perhitian doon. Pasu-pasu dihamuna sa tuhatta. Monggo on walang mangulusi barang muna doon. Monggo mangulusi putih muna amat dari batan. Tuhat dari batan. Siang dia ma kuruku do nila namin say atau pamu ili dia atau muna sonima si dorong Rong dibok kami ulus na gajang sitorok rabu. Unang mabereng ito, gajang na mga pal. Alay bereng ma, buhan las ni rohanami, di pamasang sumo sa darion. Asa rok ormas dua-tua, tubuan lala, tubuan sikoru, di dolok ni purba tua. Tubuan anak maho baru tubuan anak. Arong ngomong may sarong matua. Matutu. Permusik nami hari, mapan ulus mahami, baem ma lagu na partusi, sama goyang josida. Ala terus. Ala asini rohani Tuhani boy hamirita akai botom doh akana tuam doh sudema keluarga sian huta biar kejene konito selamat do sehat di tongani di hari kebiagamon. Ito nungai jalo hamu naking poda siat Tuhani imana tak surat di Kolose 3 ayat 10 sampai ayat 20. Ima pastor-pastor kamu di dalam parumah tanggamu nara itu. Oleh itu. Songoni itu pengidokku. Kolok kobur. Tang ritahan isoro ibotom. Unang buharo ham itu tungdang rope ibotom 2 nai. Nungai som mere itu gorang nai sulaun asabu hitar pak sude. Unang merlungur roham dokter dim itu. Jala berjumah tu simatuam do berjumah tu lekon. Itu ora kalau ni doa takut itu ora. Songoni lekku arong doa tatu lai sa sotik. Unang itangani lai ibu toko bolorong persoalan di lai dah. Bolo ditangani lai ama alon nilayan dong. Bolo begi kamu. Itu pasti le. Ibu toko dah. Alana dah kia hutangan yon le. Ali holo suaraku memang gugur bolo berdoa tatu ibana. Jadi arong do lagu nami sotik. Baik kamu mazo parmusik lagu ni itu namanya. Oke, baik melekku baik. Oke.
Oke, lagu permintaan Sen Ibotona. Kucina le. Pama musik godang asatan nih. Oh, so niya pa din namin. Naing pasaton ni kanggi kuma ka ulos holong marhinitang yang na. Bahan manaw partusi.
cincin kenangan namun sian ibotona iya dok hatana. Iya. Oke. Aduh, itu masuk di baju. Oke. Oh, dokona murah tanah. Oke. Jadi song ni mak pasak mak itu. Oma cincin kenang-kenangan. Unang jual hoda. Sipa-sipa mall kenang-kenangan sian ibu tom. Sipata lah ni Riko ni modelunan. Oke, siap doa. Lihat surat nak ido. Oke. Jadi soni mah tarap babang ngasih kot naking. Tara opung nama yote. Tara opung. Sekalian mah di hita poparne puta putua situ orang. Baru bere. Bola petuk songonian na nabui. Bola petuk kupapun abion nabui hupasata biberitin di paso-paso. Uli barohamuna. Hidup na tetua sara silop pagarong na 2 silop papuli. Molo sara pendok kasahata tu hela nabi di tuburu nabi kasahatan di paso-paso. Sudi mah muda pota da. Ala ni nomba. Abang nama lo nabi. Oh, pete coba. Pete suhu upasata be pecol hodok ko jabi puda. Jadi mola te pada horon itu hatta bahwa puhasian nama saya sibutik doh bangkuar. Ale merjaji dehita. Bolo muli ho tu markasi hobbing tak sibutik be menak kuarmo sinur pida nama. Jemola ta be Tuhan. Yoloi horo bahwa puhasian purana. Songoni do si hobbingon si rokat itu dimon. Asi marhon yang mata debata. Serong ambu gabi mon dong ambu sarba tua. Do surham hanu kujulan roda pa pukuda. Atak kasih bigo nak kitar botak. Markas itu orang inak kini soni si tulang ido si jalo bona tulangi dangi setong dohabi. Mana bay namo pas songon onak kaning dorak pala belenon ni mana yang pinat tu hormo. Along berlepis jalan ido dihargai dohabi akatulau. Jadi nahudok posrohanami. Idok koni botom nak kaning sangat bain simatuam. Buru hati simatuam. Buru tumo orang. Tong do buru tumo orang. Aga jotehi. Mula hati mak. Saya si lepas roha mah muda 2 teh. Dok na boromui. Imang ko panggil aku. Nai pasato perhiti ni paso-paso mahami tu papuna miobah. Bamba jogodang na hopartu si tortoran nami. Oh lo, nagira-gira gibek kamu.
Bisena di bereng si boru di tulang Erdengi erde si besu di hotang Bisena di bereng si boru di tulang Martak kala beringin boru ngaduan Martak hariana boru ngaduan Hortut di badingin boru ngaduan Martak kamajuana boru ngaduan Erdengi erde si besu di hotang Bisena di bereng si boru di tulang Erdengi erde si besu di hotang Bisena
dia ho